Naimbag nga oras yu amin kakayam kan kadrama. Ti surat ngayon tayo basa ita, kat naggapu iti pagkayam akayat nati pailingad, itinagan a Vanessa. Nga agnanaad ka nagtabtrabaho, ijay Poland. Kastoy man ti surat ni Vanessa. Dear Lady L, naimbag nga oras mo. Sapay ko ma, tamapilimat nga ibasa to'y surat ko, anakailan at ti padas ko iti biyag, adyak tupulos malipatan. Irugik man ti agsalaysay Lady L, idi high school agpailang. Saan mat amakuna anarigat ti panagbiag mi, tagpada nga adda natalged at trabaho dagiti tadakkel ko. Naragsak ti kinaubing ko. Best friend ko mat idi ni Mark. Da kami ti kanayon nga agkat kadwa, taagkaruba kami laang. Nagiddan kami adim makkal. Kat agkaadalan kami manipod elementarya nga aging ka iti high school. Nairwamak nga rod akanayin nga adda iti asideg ko ni Mark. Iti may sa aguntaway akaadda ni Mark iti balay mi, taadda project nga aramiden mi. Nakuna na nga adda crush na iti pagadalan. Kaslaawan lang kanyak Lady L. Takanayon mo't nga adda ti crush na. Ngam saan namat a pinagdatdatunan. Tsaka rin kaskaso ti pagpaka na Lady L. Aging ga akinunana, at tulungak nga agaramid iti love letter. Apara iti babae ang nagustuhan na. Tsak may lawlawag tirik nag iti Lady L. Kanjak mapaglibakan tirik na. Nasakitanak iti imbaga na. Ngamjak impadlaw kini Mark. Masurunak mat iti bagik iti daydi akan ito Lady L. Gaput awan mat ti karbengak a masakitan. Taggayem kami laang kini Mark. Kat normal laang adda ti magustuhan na. Taadda kamin idi iti high school. Gapu iti suron ko iti parang dagdagulit na kanyak, nga agaramid kami iti love letter. Diyak nga rod kinasasao, kat kinunak ama katuruturo kakon. Kabigatan na Lady L. Nadlaw ni Mark itijak pa ng pampansin kan kuana. Ngam kinunak ang nasakit laang ti ulo. Ngam kinapudno na Lady L. Jak mo't maawatan tirik na. Aging gaanadanon ti JS from me, ako may kaya-kaya kini Mark. Kat nakitak ang nagbalinda ang nasingad iti schoolmate me, ako sunada na. Nakitak nga rod ti panagsalsala da Lady L. Kat gapot adyak mailawlawag tiriknak. Timakdarak iti tugaw ko. Katrimuarak iti nakaangayan ti JS from me. Agsang-sangitak iti Lady L. Ngam masurunak iti bagik. Gaputawan mo't ti karbengak a masakitan. No bilang taadda magustuhan, kan adda sa bali agayam ni Mark.
Intugaw ko nga rod iti parke nga adda iti asidag ti venue ti JS Prom. Bayat ti panagsangsangit ko. Idinangag ko ti timak ni Mark nga adda iti likudak. Dinamag na no apay api manawa kiti venue. Tsaka mo ti sungbat ko iti dayti akong daway Lady L. Taidilaang manan ang nagsarita kami. Manipod kimaya kayakan kwa na. Gapo iti babae ang nagustuhan na. Insungpat ko nga ron, nga awan bibiyang na. Katagsublin iti ayan ni Rachel a girlfriend na. Sana nagtagtagari iti imbagak Lady L. Iso nga inulit ko nga rod nga imbaka. Nga agsublin iti ayan ni Rachel a girlfriend na. Ngam insungbat na, asaan na a girlfriend ni Rachel? Taad da sikutan. Nga ay ayatan na. Nakarkaron ang nasakitanak itinangag ko Lady L. Tanabayag nga agayim kami kini Mark, sipod pa'y ubing kami. Ngaminlimod na nga adda kaya man girlfriend na. Tsak nalapdan tirig ng Lady L. Katinsang sangit ko. Taapay at din ang imbagbaga kanyak. Nga adda kaya man ti girlfriend na. Imbagak pa'y adya kun kayat agayam. Tanagilimod kanyak. Itidyak amo agapo. Imbagak pa'y akagurgurak daytoy. Kalpasan na, pinanawakon. Ngam sinurot nak Lady L. Katimbaga na, nga awan ti girlfriend na. Tanabayagan asyak, ti ay ayatan na. Kasla natilmon ko ti dilak itinangag ko Lady L. Kinunana ang nagbutang agpudno kanyak. Tadi na kayat amadadaal ti panaggayam mi. Amkan na, aguraag na agpudno kanyak. Nakunana pa'y nga agin papatulong laeng kanyak nga agaramid iti love letter para iti crush na. Takayat na akitaan ti reaksyon ko no okay laeng kanyak. Tsaka mo ti sungbat ko iti daydi akan ito Lady L. Kinunana pa'y anakasaganan aguraag. Basta na ibaganan tirik na kanya. Kat imbaga na pa'y ama panlaangan agadal ije Manila iti college tapno saan ko na makitkita aganayon. Sinong batak nga rod Lady L. Kinunak ano umadayo. Kat sana pudno ngay ayatan na. Kaputa sigurado nga aglading itak no mapasamak dayta. Saan kuman ngayon balikas Lady L. Ngam naawatan ni Mark ti kayat ko asawan. Kat ditan tinangrugyan ti panagkin na awatan, dagitirik nami. Naamuan nga rod dagiti dadakkel mi ti maipapan iti relasyon mi Lady L. Kat binagbagaan da kami. Kadagiti saan arumbang aramidan mi. Katagbalin kami a responsable iti tunggal maysa. Ta saan ngay ayam kan bareng-bareng ti sumrat kan ayat. Itinaganuspay nga edad
kan panunot mi. No pay ubing kami pailaang kini Mark, Lady L. Kanayon mi anaglagipan di pamagbaga dagiti naganak kada kami. Taim pasagupsup da anasaysaya at timang bukal iti pamilya. Ngunatun min dagiti arapa mi ti biyag para iti buklan mi a pamilya. Naglabas nga rod ti aldaw, Lady L. Nagtultuloy ti kinaragsak ti relasyon mi kini Mark. Dakalabanag anabayagan nga agam-ammo kami, taammo min ti kababalin ti tunggal maysa. Kan agam-ammo dagiti tatakal mi. Isu anagbalin analagan ti amin. Nakalpas kami nga rod iti high school, Lady L. Nga magpadamot lang a university tinagadalan mi iti kolehiyo. Nga magdumalaang ti kurso mi. Sana pa nagpangas, ngam ado tinagdaton kanyak, Lady L. Tadamot lang hak. Kan saan mat ama ilibak kanyak. Nga ado tinaggusto kini Mark. Ngam nagbalin kami anapud no iti tunggal maysa. Ado man dagiti rimswa asaan mi a panagkinaawatan. Nga maornos mi matlaang a dagos. Inggaad mi nga ro tinagada, Lady L. Kat nagbalin nga inspirasyon mi ti tunggal maysa. Aging ga nakalpas kamin iti panagkadal mi. Nakaragragsak kami iti daydi akan ito, Lady L. Nangruna dagiti tatakkel mi. Kinunada, proud da kada kami. Gaputa nagbalin kami a responsable kini Mark. Aging nga iti may sangal daw. Nagpropose ni Mark kanyak, Lady L. Takayat nan nga kalaysa kami. Kalpasan ti makatawan apa nagtrabaho mi. Inaklon ko nga rod ti proposal na, Lady L. Tani Mark at talagan ti kayat kong agbalin akatakunaynay ko iti biyag. Nga aging ga ititong palbiyag ko. Nagsasarita nga rod dagiti naganak kada kami. Para iti plano mi, Lady L. Nagtrabaho nga rod ni Mark iti bangko. Kat nagtrabaho akmat iti may sa akumpanya iti lugar mi. Iti may sangal daw. Nagbakasyon ti pamilya mi ijay Cebu. Tanagkalay sa tiburideg akabsat ti inak. Kat taga Cebu tinakaikamangan na. Kinuna ni Mark nga agsubli kami at dagos. Ta sigurado akailiw na. Nakaragragsak kami nga agin innangaw iti daydi agundaway, Lady L. Iti kaadami ijay Cebu. Ado a lugar ti pinasyar mi. Kalpasan ti kalaysa ti uliteg ko. Nag-enjoy kami nga rod asang kapamilya, Lady L. Ngam, kasla kurang tiragsak ko. Ta saan ko akadwa ni Mark iti daydi agundaway. Ta nairwamak kami akanayon akakuyog ko iti sa dinuman apapanak. Iti may sa arabii apan naturog ko kuman. Inawagan ti ina ni Mark ti inak. Nadlaw ko asaan a maununi daytoy.
kat nagbayag ana ikulang. Dinamag ko nga rod na anya ti mapaspasamak. Kat kalaat nga inaragop nak ti inak. Sanan to kinuna. Apatib karak tirik na. Sa baling ti agparparik na kanyak Lady L. Dinamag kuno apay akas jay ti ibagbaga ti inak kanya. Kat kasla na uyos amin apigsak. Idi imbaga ti inak. Nga awanan ni Mark. Tiyak na mati adagos Lady L. Kat inawagak adagos ni Mark. Ngaman yan. Tati inana ti simbong bat. Kat kinunana. Nga awanan ti kaayan ayat ko. Diyak kaya ti mamati kadagiti mangmangag ko Lady L. Impilit ko asibibiyag ti kaayan ayat ko. Saan kat anatay ni Mark? Taur-urayan na ti panagawid ko. Saan anatay? Saan anatay ti kaayan ayat ko? Inulit-ulit ko nga imbagpagaday ta Lady L. Katawan ti naaramidan dagiti tatakkel ko. No di tinangar-ara ko, kan nakisinsinangit latan kanyak, iti day di akong taway. Nagdardaras kami nga rod anagawid Lady L. Kat iti nakadanon kamin iti balay mi. Nakitak ti adu at tao iti balay da Mark. Tagkaruba kami laang. Danda ni Jack mayadang dagiti sakak iti daydi aguntaway. Tangarignak ti panagkapsut ko. Kinaduan dak nga rod dagiti tatakkel ko nga aging gay ti balay da Mark. Kat nakitak ti nakamasayag abangkay. Ti kaayan ayat ko. Nagsakit, Lady L. Nagsaam. Tsaka mo no kasano nga aglunak ti makitkitak. Pudno nga awanan ni Mark akayan ayat ko. Gaputa malamlamayan ang daytoy. Kalat anapukaw amin dagiti arapaap mi abinukal mi. Sipod pa'y high school kami. Gapo iti saan aninamnama. Kan petat nga ipupusay na. Awanan ti amok nga ramiden idi. No di ti agsangit Lady L. Taurayan niya pa iti aramidek. Awan na talaga ni Mark. Pinanawan na konti lalaki. Anagbalin nga inspirasyon ko. Ti best friend ko manipod kinaubing ko. Kan imo na ngay nayat ko. Nagbayag ana iliwliwag ko tinapasamak Lady L. Ingkut-kutong ko ti kalaat nga ipupusay day di Mark akaayan ayat ko. Gapo iti panang paltugdagan kwa na. Ta mistaken identity tinapasamak.
Nakabalod nga agpayso ti kriminal. Ngam saanan ang maisubli ti biyag ti kaayan ayat ko. Gaputadyak makalipat, Lady L. Takaruba milaang damart. Kasla kanayon ang makitkitak. Tunggal makitak ti balayda. Kat agsubli amin ti lagip ti napalapas. Manipod kinaubing mi. Isu ajak pulos makalipat, Lady L. Ingkad nga ro ti kabsat ko nga adda dito'y Poland ti panangalan na kanya. Tapno tulungan nak ang makalipat. Katbaya ti panagtalinaot ko ditoy. Ininot mat ang nakamove onak. Ita, Lady L. Adon atawan tinapalabas manipod na pasamag daydi akasauman adimteng itibiyag ko. Kadita, addan bukod ko a pamilya, dito'y pagilian ang nakaisatsadak. Aging galaangan dito'y Lady L. Katagyaman ak unay iti panangurnos, kan panangibasam dito'y surat ko. Katagyaman ak iti reply mo, iti mo na ang message ko, iti email mo. To'y pagayam mo, Vanessa, iti Pagilian, a Poland. Vanessa, pagayam ko. Anya na naglading iti napasamak iti imuna nga ayat mo. Gapo iti kinadangkok ti pada a tao. Narabngis ti kinaragsakyo. Kan nadadaal ti binukilyo nga arapaap para iti masangwanan. Ngam sigurado nga adda itan iti nasaya at akasasaad day di Mark. Tinapatag kat intuloy mo ti biyag. Aging ga nasarakam ti tao anang talalikin ni Mark di tapusom. Takasta talaga ti biyag. Rumbang agbalin tayo anatibkar a makigupal itinadawal atay ak ti biyag. Tati kapatkan, saan tayo nga umibat iti namarswa? Taiso ti katibkaran asanggir tayo, amang sango, kadagiti panubok adumtang, iti biyag tayo. Taiso ti mangkibin ken mangiturong kada tayo, itinamnama kan awan patinggana aragsak. Saan laeng adito'y rabaw ti daga, no di ket aging ka itinagkaysa a biyag. Alakastan, Vanessa, katagyamanak iting ka panagsurat iti programa tayo Love Letter. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padas yung intay ibasa, dito'y programa tayo Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman unay, and please don't forget to like, share, and subscribe.